Katak peko tuku imaeni prokalama weekend ko fafofonga matenda peluelu I Cantaria I Ulisoni ako na prokalama ni hono teke fanongo prokalama kako na prokalama ni te tuku ya tu kita fanongo prokalama weekend ya margo prokalama no wowa ana deja no fpe mo heta yapi ko prokalama na ka fofonga weekend tau fanongo ko tokia umaini prokalama weekend testing hello o ta ya tu ta fanongo ka to ba testing hello ta o to test yen mau mai be me ga ta walo ta mau ke malo la maria hoei ki me moe lele I tonga kotoa ko tata fifia mo tolu I howani ki mo prokalama ko ko vakai me mi ta fakfa te mo kalati pe mo totono tanga ki ngai ka venga koia o ku ye loto mo whakaukau tonga kotoa tata te fito ki taimi mato aki mauinga ko eni I tau langa fonua I prokalama ko ia o teni mo fatani mo malo Italia finga pe o go mata con kimia fo o pe tau prokalama nga maheni ikani pe mo mateni ko prokalama no woful ma wa ke ni talo tau kamata mai I prokalama ko ni pe au tau alo tenda tau ki he va taimi mato aki mauinga o pito ai ko taimi ko ni me fakata ufa pe ia he tau fa ko to pe to ya o ki taimi mauinga ko ni ai ko tau te o ten ki taimi fili fale alea lahi au pito ngai ka venga ia ke fai hano talanga I pe fai hano lave ko nga ko kakai ko ia o fonwa ka ko mai no pe foki mateni he tau prokalama ni ke ni ko to ya mai aki ia he fale ngai ve me ko ia fale alea ko o se ni ta ko fale alea ki ta oni ko tu foko ni to hanga tu ki hono ki he folfola tuku ko ia o vai ta ufala lea wa fe wataha wa fe o te o tani ta hokot ki fili I November ta ni ka fe ai vakai ko ia ho vakai ki he ngahi me ko ne hokoi fala lea ta ni mo ta hanga tu ki te ta puni o fala lea I tople lul ko weekend ngai tala whakapapa nga maheni me here tio ko ni ka tu mo ke mau whakakata atu prokalama ko ni soni ko mo ni ko tu ko taimi ni o ku amanaki ke hu fituku whakaloto whare ai whare rea tonga I ahatopule lulu ko ni kono ko fotutu pe me mua ai mea mai ai ho ikno pere tolu ke na whahoko whatongia ko ni pea na iki foloa mai pe ai ngawe ko ni kono inga na fia ma foki ke mauto ave ai tari hono ua ki talo ni whikau aki pa mo folofola hufi tau wharearea ko tau ni na fia ma e ngahi ola ia mo ngawe o maulawa whai ki he ngahi kaweinga na toka ki ai mokoi o folofola ko ni ko me taloni pe na lahi matolu tari ko nga ko no frahoko kakato atu ai ngawe ko frahoko ai ko folofola ko o mai me he taloni ke ufituku o gi ai pe ma manaki ho atamai ai anga vakai ke ngawe ko frahoko he farearea ka ke o ku to ui ki mau dori ke mau foki ki whare area I apule lulu o weekendi au ke fangi ngā ue o ku whe mau ke mau whahoko o e penga I ngā ue fo o ui ke matuani ano whahoko ka mau tuku pe ke mau tuki hu I he apule lulu
tangata o wakai ange koe hae tūkunga o ngā ui koe amano uhinga no te ui whakafoki mautolu he apule lulu pe osi koe a pia toki whahoko ai hu fitu ku whakaloto whare i e ahotu apule lulu ia o tui e haa kotoa pe ai uhinga makehe o toi whakafoki ki mautolu i he pule lulu he whemea aki pe ia o he pule lulu e soni malo maten pe ko tu palo ko fo ko ni malo pe ko hange pe ko lau fo we ne ko pa tau tu pe malo ko pe nga hi liliu ha ko tau wa mai no pe foki ko tau mau inga ni ko nga ko te wat ke fili fale alea ko tai mia o anga ki ka kai fonua ke o anga na fa ka mo anga na loto mo ri mai na me afua ki ni ihi ko ni kuna loto ke na hu ke fale o tonga ko nga ko matu aki mau inga o e fale ikan malo Wilson ya malo maten aho whakamatala ko mahalo te tau toki mahino pe ke tau tolu ai uhinga ko o toi ui mai ai mo tolu he pule lulu ka ko hange ko lave ko ki ai soni ko taimi ko endi ko taimi o ange ai ki he kakai a e nau totonu ke fili mai a nau whakafofonga ki he whare ko me beo tonu ki tau whakatonga i o ngotangata ko fili ko eni ai kakai ko fili ia ki he whare area o koe ko ha fili pure anga eni o kutoku i whai foki ai fili pure anga ia i loto i he whare e he kau whakafofonga fo o koe he osi ai fili koe fili foki ko e ni koe anga mahe ni o ku fili mai e he kakai koe taha kilu tupu ia ai kakai te nau fili mai a e nau whakafofonga e toko taha fitu pea e fili mai e he toko tolu no pere a e nau whakafofonga e hiva ki he whare o mau ai a e whakafofonga kakato e whare ko toko ua ono pea ko ne lava pe toko ua ono ko ia te nau fili rewa ha paremia pe fokotu ureva he paremia ko ia a ene kabineti ko pure anga reva ia o ko ke hakaunga e kakai ia ki he fili ai paremia pe mo pure anga o to fai pe i he fare ko me o ku consistent mo ta ngahi talano mo ta ngahi polo kalama ai whakamahino ko ai fili mai ai kau no pere ki he fare ko toko hiva e kau no pere o ku nau kau i hono whau ai pure anga. Ko toko tolu ko e kau no pere ko e pese ti pei e whakawhiofi ki he poi noa tolu e ti e taha o e kakai o e whonua. Pea o nau hu mai nau tolu ia o mau e se e hiva ai e ko e pese ti e tolu wha o e whare. Ko es mahino ai ukai ke palanisi ia. Kai ke ofi ki hapalanis. Pea e haureva ai whakafofonga o e peseti o e kakai poi noa tolu o e peseti o kau i hono areai ai pure anga ai whonua. O ku tō kehe au pitoia mo ngahi makatuunga o e tatau e ngeia e tangata o ngahi principle o e te mokalati o smahino ngahi mea whaka theoretical peko whaka atambai ai ngahi uhinga ko ia ka koe me e taha o toi whakatu utamaki ange o kuhanga e he structure ko ia peko e whaunga ko ia whakapolitikare ko ia o whakaivia peko enable ai natula e tangata ke whakangari mo e whakaheke ki he elite ki he kumi koe ki he mawhai o kuhanga he whaunga whakapolitikare ko ia i ne oange koe ai fu power pe koe fu mawhai pehe ki i tokosi ke malawa ai ke whai ai anga hi mea koe whaalaunga mo lau ki ai e kakai ai mea koe whakangari holo koe fo i atakai pe koe social elite pe o whai ki ai whakangari o iai ai whakaheke ki he no pere ai go social elite ia o koe whakaheke ki he economic elite
ko tau structure whakapolitikare ko ni o te hanga i o whakaivia ai tai palanis au no oange koe ai totonu ai kakai ke nau whakalere ha nau pure anga mo nau whanua pea o ku mahino pe e tau hoko pe ngai paloporema whakapolitikare i he whanuani o ka pau e kai ke liriu ai te fito ai uhinga tonu ko whai ai paloporema aia ko tau whaunga mo ngahi mono fi mau ke whakakakato i he konstituto nei. E gale o ku mahino foki e anga whamatala ai kai ke le volo pe pot katau ai mala e inga whakapolitikare o ku whai ai no talanga i pe kono whau ko ia o whaunga tau whonu ai. Mahino pita anga o whakapeseti mai ko tongani foki e tainemi o whafofua ke toko tahakilu valuafe. Tahakilu valuafe. Pe koe toko tahakilu valuafe ko ia o nau fili e nau toluia e toko tahafitu pe ia ke whale alea ko ia tonga. O kuia i lewa pe moe aia ku whafuofua koe pesetia e ono nima, moe konga pe ofki ai. O kuia i lewa pe moe ki toko tolu. Ko toko tolu koe ni peseti pe ia e noa puine tolu. O nau fili me e nau toluia e toko hiva ke whale alea. Peka pau te tau hanga wha peseti o kuia peseti e tolu wha. Ke seo ke fuwa mao mo i kai koe ke palanisi. E soni tata ke oki i toko ni atu. Maha e whaingo fuang e tau pehe koe kakai a toko tahakilu tupu. O whiri mai nau toluia a vahe tolu e ua. Koe toko tolu koe o mai o whiri mai nau toluia a vahe tolu e taha. Vahe tolu e taha. Ikan oku mahino a ngā ue lahia o totonu oku whie mau ke whaunga. Ke whaunga o e whale alea. Pea ku mahino au pito pea e fuwhia mau e ngau e lahi. O kai whakenga i porokalama au tau whakahoko mi he ula ki o hao maki tanimi. Mahalo pea ni ihi koe tau whenga ki hono tu waki o e patoa. Po koe tu waki o hawhahinga. Ka koe tau whenga ke mahino ki he kakai. Ai koloa mahu inga o nau mau. Pea moe mawhai e nau tutuni ke kakai koe i whale alea. Heku ala whaketai mi ka pako te tau hanga o mahino i lelei o ko whamalo no whamahino mai ta whakoe ni. Ke o mahino lewa ka au, ai mahu inga koe e ku whili. Tuku au pito mea koe whili whakawhamili. Whakamamao au pito mea koe whili whakamaheni. Pa mo i kone toa ko ia ai whaunga ki tu uma koe ni. Pa mo mahu inga ko ia ai whili whale alea. O ko loto au ia ke mahino ki he maha pa ko tui peko si mahino ke toko lahi. Ke mahino mua ai mawha tuki pea moe mahu inga ko ia hofo i whiri ke whale alea. O kai whake ni ihi o nau ngau e aki. Ai pa ko no uhinga ia. Tako no uhinga na uhinga i kua Samuela Glispo hiva. Po mo nau tolu na nau tataki me koe ne whinga ko ia ke whakatemo kalata whale alea. Ke whakamama o mua mea koe whinga ke whakatau ai voti a kakai pe kono whakatau ai sea ko iki whale alea. Kai mahu inga maari ki kakai whanua. He ku moni whaki ho lau, o koe kai koa whiri pure anga ni. Koe whiri pe ni ki whale alea. Koe tau koe ki whale alea, ai kakai tako taha whitu koe ni, o ku osi ai mai pe ai kau no pele i whale alea, pe koe kia kaunga e kakai ki ai. Koe na hu hake pena tolu i mua. Lisa, whamalo sino pia soni ke wafe wani. Whea au pito ia, e hanga whakaukau e mate. Ia, malo ta soni ko rato pe soni ke mui atu i hono whamahino e hanga koe tuu whakasatistika a whare area tonga. Ko hono uhinga pe he koe kakai o e whanua te nau whai e whiri koe ni. Sai koe kato e kau me mipa i whare area tonga ko toko waono. Ko toko taha fitu ai o ku whiri e he kakai. Ko toko hiva ai o ku whiria e kau no pere e toko tolu. Ko peseti e taha fitu o e waono, ko whakapeseti ko e toko taha fitu me waono ko peseti o nonima. E tau pe ko peseti o nonima e whare area o whiri e kakai. Ko toko hiva ko i lo tau peseti e tolu wha, mo e poini, o whiria e ho e no pere e toko tolu. Sai kono whakapeseti ko e kau no pere e toko tolu me toko lahi o tongani, tau pe ko whakafuafua ko toko takilu maa walu afe. Ko peseti e no noa, e poini no noa tolu. Fonuani. Ko peseti e poini no noa tolu,
koe hoi no pere ia. Sa ke toe ngā, ai koe pesete hiva, tupu, koe toe ngā e koe kakai ia. Ko nau tolu unau whire toko tāwhitu. Ai koe pesete hiva mo poini, o unau hanga whiri, ai pesete o no nima, o whare area o tonga. Kai whiri rewa e pesete poini no a tolu, ai pesete tolu wha, ai whare area o tonga, pe aku hau ai pe, ai sea ai whare area o tonga, me pesete e poini no a tolu ko ia. Koe ne tuku whakasatistika ia koe ai whare area o tonga. Oku makatu unga me iai, a e tau kau, ki he tarite, whamamanilahi, o e totonu, a e kakai, o ku tala mai ai e atikolo wataha, ko e loto o e kakai, a e makatu unga anga o hapure anga. Ko e whehui i he ahoni, ko e makatu unga anga ni loto e kakai, e pure anga lolotonga, ko e tariki ai i kai. He ko e toko si i pe ia me tahawhitu o ku kau ki ai. Ko tola he toko tahawhitu kui tu ai a. Ka u whakalava ki nau tolu e me pesete poini no a tolu. Ko e uhinga ia. O e whakamama mo e tautapa, o e visone na e whakotu he kau paionia, o e whakakau whakatemo kālati, ke whiri e he kakai ai kotoa e kau me mipa e toko waono. Pea kui kai ko si o lalo ia kani ihi, ko ne whakaapa i kotoa e tau totonu. Pe ko whe, ai waa aku ke hao me ai me no whakasosiare, ko ho huu pe ki whare area ke hanga o palo tii, mo ti pei tii, ai panga tuku hau ai kakai whakaluku fua, mo e lao, mo e patseti e whakamoreki ke kakai, mo e tohitangi e kakai, Marari a ti. Ke loto to, o tari ai mama sivelaisi e ahokoni ke whiriko e kakai koia. He koe nau tuku hau, te ka alopure ki ai. Koe tu ta e polo sio pehe a statistika, o uhingai a ta e palanisi o e whaitu tuuni o e ahokoni. Kai o warewa pe ke tari ui kakato a u pesetiko e, ke kakai tong tuku hau, e toki ho ata kakato mai e loto o e kakai i he vahe o e koloa. Whatata. Tau pehe ko pare mia o e ahonina e whiri e kakai, he i kai au pito ke ne hanga ia tu whahafo i wahenga pe, ka tuku ha wahenga pe. E whainga ia ke rerei wharuku fua. Ko e kāno kato, o e poini, mo e kalanga o ku whai me he whare whakatemo kahalati, ke mahino koe nau whakatemo kahalati, pe koe whaunga whakatemo kahalati, koe whupalaea pe koe sifitingi, pe koe screwdriver, koe mea ngā ue o e langa whakalakalaka o ku tāu pe vahe tāu. Koe uhinga ia te kahalati. Koe mea ngā ue whakapolitikare, tene o mai e ola whakaekonomika e vahe tāu. Kono uhinga ia. Pe he kai ke tau kore mau pe ai paanga tokoni me ngahi pure anga whakatemu kālati, ka kai ke tau whewhenga mo ki tau tolu ke tau mau ai whaunga tatau, ka tau unu ake ka haola e vahe tau pe koe equity. Aia koe uhinga ia o tangi koe i ahoni o more ke mamau, tau osi hanga pita tō whakaha. Koe whaunga e whonuani e tupehe ai pe ia, tupe tu ia. Na kei ke mei tonga ia. Ka ko hinga ko hatu i e nau omi ai mea ko pure anga da mai mea ko siasi kana o si fola tu po uraki e whakalaka ai ngai whakarerei ko ni o alu mo taimi wanoa ua tahaini koe ke tau tui tau tolu ia e lava ai pe ha whotutu na whai i he tawalu whitunima o tuu mau ka lililiu holo teknolosia lililiu e mama mo yako me loto e kakai lililiu ai langa wha ekonomika ia ka tuu mau pe e ai mea hoko iai pa koe uhinga ia koe e tau whinga koe ngahi whakalelei pe ke alu mo taimi ka koe foi erito e tau no whakatonga tau tolu o tuu mau pe asoni Pea mateni malo ho whakamatala mai ko ia he koe mea konu ke whakamatala mai he ngai statistics o ikai ke lava e hataha ia o whaka ikai o mo oni pe ia o kai ke ha opinion iai o asi mai i he mataifika ai ngahi peseti tonu o kai ke lava hataha o liliu pea o mahino me he mataifika ko ia ai ikai ko ke palanisi ko ai whare o whakatatau ki he mahu inga tatau hawhiri hataha. Koe mea taha ko whatonga i mateni mo lisoni. O ku pore whoki e tonga,
koe fonuani koe fonua lotu. Pea oku lahi e tau whanongo ki he ngawe aki ai pore ko ia ki he ngai mea kehe. Taimnihi oku tonu, taimnihi oku ikai ke tonu. Pea o kaua i pe mo i pure anga koe ni o ihono ngawe aki ai mea koe lotu. I he pore koe kakai koe fonua lotu en ki ngai mea he taimnihi oku hala. Ka koe mea na oku whakatonga ngai. Ka pau oku mo oni koe fonua lotu whakakaristiane en. Koe pouturiki oe tui whakakaristiane ai alo tua si isu ngai mea ko ia ka oku iai o asitonu me he tohi tapu ai tatau e nge ia ai tangata foi principle ko ia ka pau mo oni ia pe mo oni oku lotu atonga ko foi fehui ko ha oku tae whaka apa ai whaunga whakapolitikare atonga ki he tui mo pore ko ia ki he tatau e nge ia ai whanua ko ni oku tonu ke hoa tonu ai tau whaunga whakapolitikare ki he tau tui whakaotua. Tuku ke he ka pau talamai hataha e koe tau mo ui i tonga. Tuku ke ta whaaki e tau tui whakaotua. Ka tau ai tato mea ke mo ngai fwoi lao ke i he mea whakapolitikare. Ka pau tau tui mo oni. O tonu ki tau sio tai iri fia. Koia ikani. Wha ke he o tau mo ui whanuani. O kau ai e ria o e whakapolitikare ke tonu mo hoa mo e tau tui. O talamai he tohi tapu o tatau e ngei e tangata. O talamai he ngahi convention lalahia mamani ko UN ko Commonwealth ngai mea pehe. O tatau e ngei e tangata. Pea koe whaunga whakapolitikare o demokalati koe ofi taha ia. O koe ke hao e demokalati. Ka koe ofi taha ia ki he whoi mo ni mea koe ia. Whehui. Koe haku mama o pehe ai konistu tone atonga mo e whaunga whakapolitikare. Na tau toki ose ni ho whamatala mateni e tau tala noa ke vahe whakapeseti koe i he whare mo e whaunga whiri. Ka pau koe mo o ni ia ai whaunga o he whakapolitikare he taimini. O ne tala mai ia koe mahu inga ai toko taha koe me he toko tolu. O kuriu ngā afe ia i mahu inga ai toenga ai kakai. O kutonu na ia pe ikai. Ka pai pe mai ha kakai ikai koe meu mautui ki ai. Tuku ate ki di koe toko tolu koe. Ke laka mama o nau mahu inga nau tolu ia. E nau atamai e nau ofa. Pe mea pene tau iku kia iris. Toenga o tau tolu. Rahi ai ono whakafuta ma kia kakai. Tumu alwa o whai mea koe ia. Ka pako mo loto ia. Koe whaunga koe aho whanua i kani. Ka pau tau whia mao e wahe tau, pe mo e tufutufa tau, pe mo e tatau e nge ia, pea me wahe tatau ke tō tāko toa. Ko pau ke tau rakamata e matawai. Koe whaunga ke ne hanga poupoui. Ai whaunga ko ia, e ia e tuunga tatau, o e nge ia ko ia o e tangata. E maten ko ke tā no whakane nei. O whikawaki pa mo e whiri ko e ke whale area. Ai ki pe seti ko ia e noa po tolu. O na whanga na tolo whiri, ai pe seti e tolo wha, i he whaunga o e whale alea ko ia tonga ai. Poini no a tolo. A pātu te tānaki atu iei, ki he tuunga ko ia tau whaunga ko he tainimi. O ku o se kaike ngata pe, i he kaike, i he puna he tolo, ai ni ihia ko ni toko hiva ko ni, i he matapā o ku whaua e kakai, i he matapā whakatamokala ti, o nofo mai pe mi whale alea. Toi tu unia pe he tau konistu tone mo i tau whaunga ko e sea o e whale alea ko pau ki ange ki he nopere. Ko e minista ko ia ki he whonua ko pau ki ange ki he nopere. O lahi a ngahi tu uni pe tau pe i ngahi whoko tu o e whaunga o kone hanga pe e ia kone o si tala mai pe ia o whakawhai ke hei. Ai tuunga vai tau, ai tuunga tatau, pa mo ngei ko e tangata, he kuas whakatu tuunga mai peia. Kono o hinga e, tau kore atuai, pe o kaike o hinga e, tau pehe, tau whawhe paki, pe koe haa mea, tau whahoko ke ho iki, pe mo whaunga, ka koe tau kore i ha whaunga, e mea koe ke inas tatau, pe mo tatau, ai ngei ko e tangata.
tau kapo ko I he mama si vai se ahoni o tau tatau pea o tau foki mai ai ke whakakaukau ko ni koe mo oni o koe ke tau whiri tau toi pure anga ko tau whiri pe tau tolo ko tau kau whakafofonga he taimini pe nau tiki ona tolo whiri pure anga I loto ko fo I tupu ai ni koe pe ko fo I whakatata mau inga ni puria me kakai he taimini mo lai me ko loka e kakai he taimini loka nau tori he tuu whakawāhenga pa o kueka me ena e whoko tuu pia mapei e kau taki ki mua. Severe. Ke veteki e kakai aki e nau tuu whakawāhenga whakafoi tui. Ka tuku e whiri whakalufua he te nau sio whakalukufua rewa. He koe totonu whoki ke tau whiri ke match mo whoko tuu o hapure anga. Ko tau whiri ke lavai o whotu hapure anga kau ko tau whiri pe tau tolu ko whiri pe hafoi tōta ke tokolo pe ke tō hafoi tōta hai wāhenga ki loto. O atu ki loto to ki ilo ai ko pau ke nau tōta whāna tō ka nau te whotu hapure anga. Ko i palo pare maia o hoko he taimini o kou toka ngai o weka no veteki e kakai ke nau nofo o sio whakafo I wāhenga pe kai puri ai whakatātā o e tuu whakafonua po ka tau whika kātoa. Nau sio konga pe nau tau tā posi ko hingani na hangai a kiriso whako tuu koe ai pāti ke na whainga pure anga e ke veteki e kakai he nau tuu whakawāhenga hanga he pātia nono o e kakai ke tuu whakataha. Whako tuu e kau pātia ke nau tuu whakataha nga ke waki loto o kui kai ke toi tufi hake pei loto kau nau osi mau nau tauria. Na nau whiria pe nau tauria, osi seki pe nau tauria, ke ato maa nau tā whāke tuia. Goia, risi. Au toton ke loloto e tau si o si o ke mea koe. Taimini, si o pe ke whakawahenga pe hoko ai mea koe ni. Tau ofa he tau motua koe, koe ngau tau kolo whakataha. Tau ofa he tau motua koe, tau kalapu whakataha. Tau ofa he tau motua koe, koe ngaha tau whamiri. Kone holoki I whoko ke he re volo ko ia holofoki ia o koe ke match ai whahinga criteria ia ko ia mo e whare koe uhinga kia whiri mo mea koe e hoko mai koe whiri pure anga toki o atu e whoko tutua tau pe whanga whakatapu koe kongo konga e ate kongo konga whau a whoi whika kātoa hange tau pe whanga whakatapu mau ki koe puzzle koe puzzle ka tau pe he koe hafu pulu whanga whakatapu tō kongo konga pato ki whako tūtū hoko ko whika kātoa taha I loto mai pure anga. Koe kai koe ke tau sio whaurufua e lawa ke tau pipiki kātoa pe tau tauria he wā e hufanga whakatapu. O atu hoko hake koe o se ai whiri. Kai ka hafo I ulu ia koe ka ha kia e koe ka ha kete hufanga whakatapu. Koe uwa e penia mo hiku hufanga whakatapu na o atu. Toki ore wa whenga ke whakakakato mai me ngai whetu kehe. Koe uhinga e koe nei whakotua e mea koe pāti. Ke kakato e fo I pāti I tua o atu o si lava toko tā whā kai hu alu o alo pure anga. Musiken. E osi e whiri ia. Pe ore wakakai o nofo honau api o toki mate tupua mo whakaongongo miki mei ai. Pe e lava o whotu hapure anga o e kakai. Koe fo I mate tupua ia o ku fifisi ange ia he whiri whakawāhenga. Pe e lava ke whotu hapure anga kakai. Koe fo I tupu ako ia, lava pea o tari pe he ahoni pe. Tau tuu whakataha, tau tuu ke visone e taha, tau tuu ke sino whakapolitikare e taha, kai whakapapaui te tau pure anga. Kai whakapapaui te tau tari pe tau tolo whewhihu iko kei toi pai he ahoni pe ia. Koe mea ni na e lava e whiri e wanoa taha fitu. Na e hupe pātia une o stalato nau kau me mipa, pe o stalato e pātia, ko hae pare mia. Ko pare mia ko mea. Ko kau me mi pa ko mea. O si kakato. Alu e whalala e kakai ki ai ku osi mau. O ku totonu ke tau unu ki a whahinga mau pehe kai mau a konfitenia kakai. Ko ia mateni ko foi whananga e taha. Peko hono whakamatala I o takihala I e kakai e taha o peheni. Ai pehe koe whaunga whakapolitikare koe atongani he taimini o ku whakakaristiane o ku whakaloto. Koe angani alau a aku whakafoi tui. O ku kei mamao a e tau whaunga whakapolitikare mo e tau mahino ki he mea koe whakakaristiane I he whonuani o kei mamao. Pe o kei ai mo e kau taki loto o nau ngau e aki ai fo I whananga ko ia o takihala e kakai. Na lere mai ai movement
o feinga koe ke whakalerei ai whaunga whakapolitikare atonga ke mau e totonu e kakai mo whakamahino e tatau e ngei e kakai e kautaki lotu ai kau paionia na ke lawe ki ai ane nai mateni o tataki mai ai e Bishop Finau mea pango o kusisi a hono whakamatala a e ngahi tohi mo ngahi rea na e whakamahino i he kuonga ko ia ai tui mamafa ai kautaki lotu o taimi ko ia o i kuonga ko ia ai va mamao ai tau whaunga whakapolitikare mo e tau tui whakakaristiane ai o tau pore ai i e whonuani o tongi tau toi tala noa whakalere Oia, programa ini no ua. ke lotolahi kakai tatau peko hataki lotu Oia, o kataki. Mapeko ni me o sipe, toki mai me email rio ka kato kai ka koutu peko no siena ko whaambe ke mo sea te tau ki programa ko ni ke tokoni a pito kono whamama ka kai ke anga tuunga e whakapeseti e tau kau whafofonga maari au pito. Toko takilu tupu, na while toko tafitu, pea toko tolu, kau no pere, kona toko hiwa ki loto, pea mousiwa mtou mima e natole peseti e toko fulu tupu, i pesete te au e ka whafunga toko wano, pea ai, e nau to e mao, e nau tolo la kanga sea ki whare area, pea nau to e pure, mo to e mao a minista whanua. Pati moa whatonga ina e Prenga Grisina e ki toke ke ai mo minista mo ui mo minista whanua na tuki tua ai ke whinangalo ke tu ia mo wagai a ke ai o ton pe ke tau mai no kau ki programa ko ni he programa le au ki toke ka programa e ko ai ka tangata ko ni ka tangata ko ni ko ka tangata o whanua mon he kuna uma o lo tolahi mafulahi o fa he whanua whakalu fua na programa ko mai pe e wike ke wike i he tuku mahe re tio i tonga pa to e whenga peke uma o e tatau heni o tuku atu ia heni ke tau inasi ai ka muri ko toa pe ka mou sea atu pe a tau ofa pe te tau whiri whauta poto ha tau whafafonga ki tonga o iai go e tau programa aina mou ofa mai o sea ke whei tu ua ulahi taha e whakaanga alu kai ngai whakamama ko ni pe a toi to ko ni pe ke tau ka whafafonga o una pore ke na whafafonga ia e patoa e pati ko ni o sea ya se misika e na ma holo to lahi ka na fu a me tau ka ve i he visione o fa mama ka kai e whaka te mokalate lo to fare area si ia ngai fu puta mau won hoko fonua yo o fa ka mo tolu